Kanał History Story to nie tylko co wtorkowe odcinki związane z opowieścią z przeszłości, a więc materiały wideo, to także specjalne podcasty. No, w takim anturażu jak teraz, a więc wśród okoliczności przyrody. Tworzymy podcasty we współpracy z magazynem Odkrywca, z magazynem Inne Oblicza Historii, z telewizją History Channel, jak i również z wydawnictwem Pruszyński. Te podcasty są specjalnie dla tych widzów, którzy wspierają nasz kanał. To jest właśnie forma odwdzięczenia się za to wsparcie, które dostajemy, bo dzięki temu wsparciu my możemy podróżować po kraju i opowiadać wam tą historię, która przede wszystkim zawsze ma twarz zwykłego człowieka. A więc podcast jest bonusem i odwdzięczeniem się właśnie za wsparcie dla kanału i te podcasty są dostępne dla tych, którzy nasz kanał wspierają. Dbamy o to i dbamy o tych, którzy również dbają o nas.